Góða kvöldið, komið sæl og verið öll hjartalega velkomin á fimmtudagsfund Frelsiskirkjunnar. Ég heiti Sara Pálsdóttir, með mér Einar Gautur og í dag 29. janúar 2026. Og við ætlum að vera hérna með fund og hugleiðslubæn eins og við erum með öll fimmtudagskvöld og síðan ætlum við að vera með fyrirbænir í lok fundar. Og það eru búin að koma hérna margar fyrirbænir inn sem bara frábært. Við erum bara að trúa því að Guð lækni, að Guð gerir kraftaverk og tákna undir í okkar lífi og Guð er almáttugur og hann getur allt. Og yfirskrift fundarins í dag er heilbrigt hugafar, að hætta neikvæðu sjálfsniðurrifi. Og ég mæli með að vera með blað og penna. Að gera eina æfingu á fundinum í dag sem að hjálpar okkur að öðlast heilbrigt hugafar og við ætlum að fara yfir versin í Biblíinu það hvernig við getum öðlast heilbrigt hugafar. Og mér langar svo að segja frásögn af því hvernig þetta var hjá mér og eins og kannski þið flest viti þá glímdi ég við mikið veikindi, bæði fíknisjúkdóma, átröskun og kvíða og ofsakvíða og mjög svona óheilbrigt samband við sjálfa mig í gegnum tíðina og mín svona sjálfsmynd var mjög brotin þar sem ég efaðist sjálfa mig, var stöðugt og óttast að eitthvað slæmt var að fara að gerast eða aðrir var að dæma mig eða eitthvað hræðilegt var í gangi og það sem að gerðist var að sko kvíði og ótti og óöryggi var svona hálfpartinn farin að stjórna lífinu mínu. Og ekkert hálfpartinn, heldur bara algjörlega. Líf mitt var svolítið bara undirlagt af kvíða og óöryggi og vanlíðan. Og síðan það sem gerðist smátt og smátt var að ég fór að glíma líka við króníska verki í líkamannum, bæði í baki og hálsi og herðum og svona erfiðleika með að sofa, svefnvandamál og svona króníska þreytu. Og ég var bara stöðugt þreytt, ég vaknaði þreytt, ég var þreytt allan daginn. Og ég var örþreytt þegar ég reyndi að fara svo gæti ég ekki sofna því að hugurinn minn var á milljón. Og ég var orðin mjög örvæntingarfull af því ég átti orðið mjög erfitt með að vinna. Ég átti orðið erfitt með að klára heilan vinnudag því ég var svo þreytt og kvíðin og verkuð. Og ég man á einhverjum tímapunkti þá fór ég að upplifa þennan ótta við það að ég væri kannski bara að verða öryrki. Að ég myndi kannski bara þurfa að hætta að vinna. Ég myndi kannski ekki geta séð fyrir sjálfu mér eða barninu mínu eða fjölskyldinu minni í framtíðinni. Og ég fer að leita allra leiða til að fá einhverja lækningu, til að fá einhverja lausn á þessu ástandi mínu og ég fer að nota bæn, ég fer að biðja til Guðs og á þessum tíma þá var ég orðin edrú og var byrjuð að mynda svona einhvers konar tengingu við einhvern æðri mátt. Ég var ekki búin að finna Jesú, ég vissi ekki að hann væri til en ég var farin að trúa því að það væri til einhver æðri máttur sem geti gert mig andlega heilbrigða að nýju. Og ég fór að nota bænina og biðja til Guðs, biðja hjálp. Og það sem gerðist var að þessi rannsókn mín, það sem ég var að reyna að finna út úr í hvað væri eiginlega að mér og af hverju ég væri svona veik og af hverju mér liði svona illa. Ég var hætt að drekka, ég var hætt að reykja, ég var hætt að nota einhver svona efni til að komast í breytt ástand og ég lifði heilbrigðum lífstíl, ég var að fara í fjallgöngur og hreyfa mig og ég borðaði hollan mat. Þannig að það var ekkert í mínum ytri aðstæðum sem að gaf því kynna ég ætti að vera svona veik og mér ætti að líða svona rosalega illa hérna innra kraumaði bullandi kvíði og ótti og svartnætti og vanlíðan. Og það sem gerðist var að ég fór að átta mig á að hugafari mitt var að hafa einhver áhrif á það hvernig mér leið og hvað var að gerast í mínu lífi. Og hvernig mín heilsa var. Og ég fór að horfa á heimildarmyndir og ég fór að lesa bækur og ég fór að skoða vídeo á YouTube hjá vísindamönnum sem eru fremstur á þessu sviði og þá byrjaði ég að átta mig á að það var bein tenging á milli hugafars, annars vegar og hins vegar líðan okkar og heilsufars. Og þá fór ég að skoða hugafarið mitt og vinna að því að umbreyta því. Og þegar ég fór að skoða hugafarið mitt þá var ég skelfingu lostin af því að inn í höfðinu á mér var svona brjáluð, öskrandi, reið og neikvæð þvottavél sem að spólaði bara stöðugt daginn út og daginn inn og þegar ég reyndi að byrja að skoða þetta og athuga þetta þá bara réði ég
ekkert við þetta. Ég réð ekkert við mínar eigin hugsanir. Og ég var búin að vera að ýta á undan mér þessu snjóbolta, núna þarf ég að fara að hugleiða. Ég þarf að fara að stunda hugleiðslega því ég hugsa alltaf, ég get ekki hugleitt. Af því að ég bara, hausinn á mér á fullu allan daginn og ég þarf að vera á fullu allan daginn til þess að flýja undan og forðast minn eigin veika haus. En því lengur sem ég frestaði þessari vinnu, því lengur var mitt ástand óbreytt eða hélt áfram að versna, þar að segja vanlíðanin og veikindin. Og ekkert breyttist innan með mér eða í mínu lífi eða í minni heilsu fyrir en að ég fór markvisst að breyta hugarfarinu mínu. Og það sem gerðist var á þessum tíma að þá voru bakverkirnir eiginlega verst af öllum þessum neikvæða einkenni sem ég glímdi við. Það voru krónísku bakverkirnir, af því að þeir voru bara þannig að ég gat ekki farið á fund og setið á fund í klukkutíma af því að mér var svo illt í bakinu. Og ég man eftir einu skipti þá var ég að fara í flug til Englands og það var 3 tíma flug til London og ég var með þvílíkan kvíða yfir að vera að fara í 3 tíma flug af því að ég bara hugsaði með mér hvernig á ég geta að lifa þetta af því að ég er svo verkið í bakinu. Og ég byrjaði að stunda hugleiðslu 5 mínútur á dag og ég byrjaði að þvinga mig til þess að setjast niður í hugleiðslu og byrjaði að stýra hugsunum mínum. Og það sem ég gerði ég settist niður, ég byrjaði að hugsa aftur og aftur. Ég er með heilbrigt bak, mér líður vel í bakinu, ég er með heilbrigt bak, mér líður vel í bakinu. Það bara þessi mantra sem ég valdi mér þarna strax í upphafi. Og það sem að gerðist var að þegar ég byrjaði að gera þetta hverjum einasta degi, yfirleitt af allt í mótnana, bara í 5 mínútur, að þá allt í einu byrjaði ég að finna bara svona straum að fara líkamann. Og svo allt í einu byrjaði ég að finna að ég átti auðveldara með að stýra hugsunum. Síðan allt í einu var ég farin að hugleiða í 7 mínútur, síðan í 10 mínútur, síðan í 15 mínútur. Og ég fann, það tók ekki nema örfáar vikur þegar ég var farin að finna verulegan mun á minni líðan og minni heilsu. Þar með talið þessum krónísku bakverkjum sem ég hafði verið að glíma við eða að fylgja mér. Og síðan gerðist stórkostlegustu hluti lífs míns eins og til dæmis í þessum hugleiðslum eins og til dæmis þegar Jesús Kristus sjálfur mætti mér og ég frelsaðist og endurfæddist. En ég ætla ekki að fara nánar út í það akkurat núna. En síðan þegar ég kynntist Jesú og ég fór að lesa í Biblíunni að þá fór ég að segja vá, af því að þetta allt er fjallað svo ríkulega í orði Guðs, í Biblíunni, þar sem Guð er að gefa okkur lykilinn að því hvernig við getum átt sigrandi líf í heilbrigði og í velmegun. Það er mjög mikið talað um hugarfari. Og það er þannig, eins og segir í 5. Mósebók, að Guð hefur gefið okkur val og hann hefur gefið okkur vald. Við höfum alltaf val. Og í þessu versi, þetta er vers 30:15 í 5. Mósebók segir Guð hérna, sjá, ég hef í dag lagt fyrir þig líf og heill, dauða og óheill. Ég kveð í dag bæði himin og jörð til vitnis móti yður að ég hafi lagt fyrir þig lífið og dauðan, blessunina og bölvunina. Veldu þá lífið til þess að þú og niðjar þínu megi lifa með því að elska Drottinn Guð þinn, hlýða raustu hans og halda þér fast við hans. Því að undir því er líf þitt komið og langaður aldur þinn svo að þú megi búa í landinu sem að Drottinn sór feðrum þínum Abraham, Ísak og Jakob að gefa þeim. Hann er Guð að segja, ég hef lagt fyrir því lífið og dauðan, blessunina og bölvunina. Og hvað þýðir þetta? Guð gaf okkur frjálsan vilja, hann gaf okkur val. Við höfum val, við getum valið blessun og við getum valið bölvun, við getum valið heill og við getum valið óheill og við getum valið lífi og við getum valið dauðan. Og þetta val og þetta vald sem að Guð hefur gefið okkur beitum við og notum við fyrst og fremst með hugarfarinu okkar. Fyrst og fremst með því hvað við erum að hugsa daglega, hvað við hugsum aftur og hugurinn okkar er vald og kraftur og máttur sem Guð hefur gefið okkur. Hver einasta hugsun er orka og við lifum í andlegum heimi þar sem allt er orka. Vísindin er búin að staðfesta þetta segir í Biblíunni, þetta er búið að vera í Biblíunni í mörg þúsund ár
að þessi sýnilega heimur var til úr hinum ósýnilega heimi. Og þannig Guð að staðfesta þetta og útskýra fyrir okkur, við lifum í ósýnilegri veröld, á ensku er þetta kallað spiritual realm, eða andaheimur eða andlegur heimur. Ég kalli þetta stundum orkuheim, þar sem allt er orka, hver einasta hugsun er orka, líkaminn okkar er orka, heilsan okkar. Og þegar að við erum að hugsa, og við erum kannski að hugsa 1000 hugsana á hverjum einasta degi, þá er þetta orka, þetta er kraftur og þetta er vald og þetta er máttur sem er að koma frá huganum okkar, frá hjartan okkar, og í þessum krafti er sköpunar máttur. Er að fylgja mér. Og eins og við hefum svo oft farið áður í orðskvöðum, þetta er 23:7 í ensku þýðingunni, for as he thinketh in his heart, so is he. Það sem við hugsum, það sem við trúum í hjart okkar, það erum við. Og ég þarf aðeins að laga hérna kamerunum að sjá, afsakið. Svona. Veit ég hvernig þetta skemmtist, sannlega því að hundurinn liggur hérna undir hérna borðinu og er að sparka í það. Við kemum hundinum Þannig að sko, við þurfum að spyrja okkur, hvernig erum við að nota valdið sem Guð hefur gefið okkur, sem Guð hefur gefið okkur börnunum. Erum við að nota þetta vald til blessunar eða erum við að nota þetta vald til bölvunar? Og Jesús sagði að það sem að sörgar okkur, það sem að skaðar okkur, er ekki matur eða það sem er í okkar ytri kringumstæðum, heldur okkar eigin illu hugsanir. Það er það sem að sörga mannin. Það er það sem að skaðar okkur. Þannig að með hverju einustu hugsun erum við að velja. Hvernig ætlum við að beita þessu valdi sem Guð hefur gefið okkur? Ætlum við að bölva eða blessa? Ætlum við að rífa niður eða byggja upp? Ætlum við að elska eða óttast? Velja lífið eða velja dauðan? Velja sjúkleika eða velja heilbrigði og lækningu? Skapa myrkur eða skapa ljós? Og þegar ég fór að vinna með Guði að endurnýja hugarfar mitt á þessum tíma þegar ég var veik, og öll þessi vinna sem ég hef farið í gegnum, þar sem ég hef náð að endurnýja hugarfarið mitt, og það meðal annars gaf Guð mér heilbrigði mitt í gegnum það, að þá fekk ég þessa meginreglu að hugsa og segja eingöngu það sem ég vil að sé satt. Ekki hugsa og segja það sem að, jafnvel þótt þetta sé að gerast fyrir framan þig og þú ert að horfa á þetta og þú sérð þetta, ef þú vilt ekki þetta sé satt, ekki hugsa það, ekki segja það, hugsaðu og segðu það sem þú vilt að sé satt. Og það eru dæmi, mjög sterk lifandi dæmi að Jesús hafi fylgt þessari meginreglu, meðal annars þegar hann endurlífgaði þessa 12 ára stúlku sem var dáin, dóttur Jairusar. Og þeir komu þarna á mótinni, hann var að fara til að lækna hana, síðan komu þarna heimilismenn á mótinni og þeir sagði, meistari, ekki ómagaðið, stúlkan er dáin. En Jesús sagði, hún er ekki dáin, hún er sofandi. Stúlkan var dáin. En Jesús, hann sagði það ekki. Hann sagði, hún er sofandi. Og svo fór hann, hún lifnaði við og var heilbrigð og í fínu lagi með hana. Og í Jóel 4. kafla 10. versi segir, hver vesalingur hrópi, ég er garpur. Og í ensku þýðingunni segir, let the weak say I am strong. Af hverju er Biblían að segja að sá sem er veikur eigi að hrópa ég er sterkur? Eða sá sem er vesalingur eigi að hrópa ég er garpur? Hvað annað heldur en að taka vald yfir kringumstæðum okkar, líkamannum okkar, orkun okkar, heilsun okkar og umbreyta því með því hvað við erum að tala út og hvað við erum að velja að segja? Hvað annað en að kenna okkur að beita þessu valdi sem að sjálfur Guð almáttugur hefur gefið okkur, hann hefur gefið okkur hlutdeild í dýrðarmætti sínu. Við höfum hlutdeild í dýrðarmætti Guðs almáttugs sem að skapaði alla veröldina, alla jörðina, öll dýrin, himinin. Þetta er rosalegt. Þetta er rosalegu kraftur og vald sem Guð hefur gefið okkur. Og við verðum að vanda okkur. Við verðum að vanda okkur. Og eitt af því sem að
mér langar að tala sérstaklega núna því ég veit að það er svo ótrúlega margir, allt of margir sem eru staddir þarna. Það er hvernig við hættum neikvæð sjálfsniðurrifi, sjálfsásökun og sjálfsfordæmingu og hvað gerist þegar að hugarfarið okkar og jafnvel ennþá verra orðin okkar eru þar. Og eftir að Jesús mætti mér í hugleiðslu og ég frelsaðist og tók á móti Jesú og Jesú fór að sýna mér af hverju ég hafði verið svona veik og hann fór að sýna mér nákvæmlega ræturnar sem hefði ollið því að ég væri svona veik og hann leiddi mig skref fyrir skref í gegnum þessar rætur í að uppræta þær og þá fekk ég lækningu og ég læknaðist algjörlega og ég er búin að vera algjörlega læknuð frá kvíðanum og verkjunum og þessari síþreytu frá því 2019 þegar ég hitti Jesús var þetta með þetta sem ég kalla sjálfsofbeldi. Neikvætt sjálfsniðurrif, sjálfsásökun og sjálfsfordæming er andlegt sjálfsofbeldi sem að þykir nánast eðlilegur hlutur í daglegu lífi. Í samfélaginu okkar í dag. Það er ekki eðlilegt að beita sjálfan sig né aðra andlegu ofbeldi á þennan máta. Og þetta hefur rosalega áhrif á okkur ef að hugurinn okkar er staddur þarna og ef við erum að hugsa og segja ljóta og neikvæða hluti okkur sjálf, líkamann okkar og heilsun okkar og það hleypir myrkrinu inn í hjarta okkar. Það opnar hjarta okkar fyrir myrkrinu og hinu illa og það bara fer inn og það leikur lausum hala innra með okkur. Og þannig að fyrsta skrefið er kannski að átta sig á þessu og velja það að fyrirgefa sjálfum sér fyrir að hafa komið illa fram við sjálfan sig, fyrir að hafa haft sjálfan sig að háða á spotti, beitt sjálfan sig andlegu ofbeldi og þannig byrjað að velja heilbrigt hugarfar og heilbrigt samband og samfélag við sjálfan sig líka. Og ég man eftir því þegar ég var komin inn í þetta bataferðalag með Guði og svo einn góðan við þetta þá byrjaði ég að upplifa svona mikla mannlegan og depurð og sársauka innan með mér og ég var farin að nota þessa aðferð alltaf þegar ég fann að mér leiði eitthvað mjög illa að þá stoppaði ég og byrjaði að hugsa hvað var ég að hugsa og ég fór að hugsa hvað var ég að hugsa af því ég vissi að það voru eitthvað hugsanir sem voru að láta mig líða svona illa og eitt skipti þá byrjaði ég að heyra endur óma innra með mér þetta neikvæða sjálfsnið, þú ert ekki nóg flott, þú ert ekki að standa þig, þú ert verri en aðrir og þetta var mjög ljótt, þú ert ógeðsleg, var stundum það sem ég heyrði frá sjálfur mér og ég man eftir að Guð hann sýndi mig bara í hjartanu mínu, bara allt mitt líf, frá því ég var bara lítið barn, hvernig ég hafði meitt sjálfa mig og verið minn eiginlega eigin versti óvinur, ég var með svipun á mér, ég hafði hafnað sjálfur mér, ég hataði sjálfa mig, ég reif mig niður og beitti mig miklu andlegu ofbeldi og Guð sýndi mér bara, finnst þér eitthvað skrítið að þér hafi liðið illa að þú sért búin að vera veik eða kvíðin eða óttaslegin eða með brotna sjálfsmynd og ég fekk svona stingi hjarta og ég tók svona ákvörðun í hjartanum með Guði að stöðva þetta fyrir fullt og allt og stíga bara inn í það að elska mig eins og ég er og byrja að hugsa og segja mig eingöngu það sem var heilbrigt, jákvætt og fallegt og gott. Og það sem annars sem að Guð opinberaði fyrir mér er að þegar að við erum vond við okkur sjálf og erum að meiða okkur sjálf, það særir Guð. Það særir Guð af því að við erum hans börn. Við erum synir og dætur Guðs, hann elskar okkur, skilyrðislaust, við erum hans sköpun og þegar við erum að hugsa og segja neikvæða og ljóta hluti við okkur sjálf, það særir hann. Alveg svo ef við ættum börn eða barnabörn og þau voru að segja vonda og ljóta hluti við sig, það myndi særa okkur myndi finnast það sárt, það myndi fá sting í hjarta. Það er líka þannig gagnvart Guði. Og Guð kenndi mér þessi æfingu sem ég kalla jákvæða sjálfsuppbyggingu og mér langar svo að gera þessa æfingu með ykkur og mér langar til þess að biðja ykkur núna að skrifa niður þessar setningar sem ég að fara að segja því við ætlum að skoða núna hvað Biblían segir
að Guð segir þig og mig, okkur. Guð segir að við séum dýrmæt og að við erum elskuð. Við erum elskuverð og þá skrifum ég dýrmæt, ég dýrmætur, ég elskuð, ég elskaður. Og þetta segir Jesaja 43:4, þú dýrmætur mikils metin, ég elskaði, segir Guð. Og í Jeremíja 31:3 segir Guð, með ævarandi elsku hef ég elskað þig. Og í Biblíunni segir að við erum útvalin börn Guðs. Þú ert útvalin. Og þú ert barn, þú ert dóttir, sonur Guðs. Og það er stórkostlegt. Það er sjálfsmyndin okkar, við erum útvalin, við tilheyrum Guði. Stundum höfum við farið í gegnum lífi þar sem okkur líður illa og við upplifum okkur ekki tilheyra í einhverjum hópum á vinnustöðum, í námi, í skóla. Við tilheyrum konungsfjölskyldu Guðs, sem er konungur konungana, sem er æðri öllum, sem er herri en allt. Og það segir í Jóhannesarbréfi 3. kafla 1. versi að kallast börn Guðs og það erum við. Og í Rómverjabréfinu 8. kafla segir að andi Guðs ger okkur að barni Guðs. Og þetta segir líka í Efesusbréfinu að Guð, hann hefur útvalið okkur. Við erum útvalin synir og dætur Guðs. Og við erum séð af Guði og aldrei gleymt. Svo oft upplifum okkur eitthvað brotið í sjálfsmynduna þegar við trúum við í hjartanu að við séum ekki séð. Við trúum því í hjartanu að við séum gleymt eða jafnvel yfirgefin og það skapar hræðslu og óryggi og alls konar neikvæðar tilfinningar og vanlíðan innra með okkur en Guð segir að hann sér þig og hann getur ekki gleymt þér. Hann getur ekki gert það og það segir í Jesaja 49:15-16 ég gleymi þér ekki, ég hef rist þig í lófa mér. Guð almáttugur hefur rist nafn þitt í lófan á sér. Hann mun aldrei og hann getur aldrei gleymt þér né yfirgefið þig. Og síðan í Matteus 10:30-31 segir að tala Guð að við séum mikils virði. Þannig við skrifum ég er mikils virði. Hvað eru margir hérna sem hafa upplifað sjálfa sig lítils virði eða einskis virði gegnum tíðina? Gríðarlega margir sem hafa upplifað það, en Guð segir ekki bara að þú sér dýrmætt eða dýrmætt, en þú sér mikils virði í hans augum. Og hann þekkir þig svo vel að hann veit hvað eru mörg hár á höfðinu. Og síðan segir líka í Sálmi 139 að við erum undursamlega sköpuð af Guði. Og við erum sköpun Guðs og við erum sköpuð í Guðs mynd. Og þetta vers hefur stundum vafist fyrir mér af því ég skilja ekki almennilega hvernig við sem erum menn getum verið sköpuð í Guðs mynd og ég veit ekki nákvæmlega 100% hvað það þýðir, ég bara veit að það er eitthvað rosalega stórkostlegt. Og í Efesusbréfinu 2. kafla segir að við erum smíð Guðs. Í höndum sínum smíðaði Guð þig. Spáið því hvað það er magna og fallegt. Og það segir líka í 1. Kórinthubréfi 3. kafla að við erum musteri Guðs og andi Guðs býr í okkur. Guð hefur valið þig og mig til þess að eiga bústað í. Og það segir líka í Biblíunni við erum skilyrðislaust elskuð og við erum alltaf velkomin. Hvað eru margir hérna sem hafa upplifað sig einhvern tímann óvelkomin? Óvelkomin í einhvern vinahóp, óvelkomin í eitthvað fjölskylduboð, óvelkomin á eitthvað tiltekinn stað. Jafnvel trúa því í hjarta sínu. Að hann eða hún sé óvelkomin. Guð segir, þú ert alltaf velkomin í mitt hús og í minn elskandi faðm.
Þannig að við erum velkomin. Og hvað er betra eða mikilvægara heldur en að vera velkomin í faðm og í húsi föður okkar á himnum. Það er ekkert betra og ekkert mikilvægara. Þannig að við megum skrifa það, ég er velkomin, ég er skilyrðislaust elskuð eða elskaður. Og það segir líka í orðinu að við erum samerfingjar Krists, sem þýðir Guð á allt og hann á allan fjársjóð. Og við erum erfingjar Guðs með Kristi af því að við erum synir og dætur Guðs. Og þegar við förum inn í himnaríki Guðs, þegar okkar ferðalagi líka hér, þar er ekkert myrkur og þar er engin skortur og það er engin þjáning og engin eymd og engin sársauki. Og það er stórkostlegasti staður sem til er í allri veröldinni og ég hlakka til að fara á það. Ég ætla að klára allt það sem að Guð hefur falið mér að gera hérna á jörðinni og vera þakklátt fyrir hvern þann dag sem ég fæ hérna. En ég er að horfa lengra. Ég er með miklu meira. Ég er ekki með 5 ára plan. Ég er með hérna næsta lífsplan þegar ég fer inn í himnaríki Guðs. Amen. Þetta er sjálfsmyndin sem að við eigum í Guði, í Jesú Kristi. Og þetta er það sem við eigum að trúa og hugsa og segja okkur sjálf og við okkur sjálf. Af því að þetta er það sem Guð segir. Og síðan hérna síðasti punkturinn sem ég ritaði hérna með Guð segir að með honum getum við allt. Þannig að við megum skrifa niður, ég get allt með Guði. Og Jesús sagði, sá sem trúir getur allt. Guð segir að þú getur allt. Þetta er í Markus 9:23. Þannig að við skrifum niður á hana lista, með Guði get ég allt. Þannig að það skiptir ekki máli hvað við höfum gert, hversu mikið við höfum syndgað, hversu mikið við höfum klúðrað, hvernig við höfum komið fram við okkur sjálf, við aðra. Í húsi föður okkar á himnum erum við alltaf velkomin. Við erum alltaf mikils metin, dýrmæt og elskuð. Okkur verður aldrei hafnað eða við yfirgefin. Svo lengi sem við höldum okkur við Guð. Og við þurfum að spyrja okkur, við sem trúum á Guð, eigum við og hvaða rétt höfum við að tala okkur sjálf og trúa einhverju öðru okkur sjálf en það sem að Guð segir okkur. Er að fylgja mér. Og hvað erum við að gera þegar við erum að hugsa og segja neikvæða og ljóta og óheilbrigða hluti okkur sjálf? Þá erum við í uppreisn gegn Guði og hans orði. Guð er orðið. Það segir í Biblíunni. Jesús Kristur er orðið. Og Jesús Kristur er sannleikurinn. Þannig að það sem Guð segir okkur í Biblíunni, það er sannleikurinn okkur. Og það er svo mikilvægt að við veljum og við vinnum með Guði í að þiggja þessa sjálfsmynd frá honum og setja hann inn í hjarta okkar. Og hasta á allt sem að fer gegn því. Af því að það er ekki það sem er satt og rétt okkur. Amen. Og þá getum við spurt okkur, ef þetta er það sem Guð segir okkur, af hverju eru þá svona margir kristir þarna úti sem eru ennþá með brotna sjálfsmynd, ennþá í niðurrifi, sjálfsfordæmingu og sjálfsásökunum og jafnvel gagnvart öðrum líka, sjálfshöfnun jafnvel. Og þá þurfum við að segja að því að við höfum ekki hreinsað þetta út úr hjarta okkur með Guði. Fyrsta skrefi er að frelsast, það er að segja endurfæðast, taka á móti Jesú Kristi. Það segir í Biblíunni, sá sem að velur að trúa í hjartanu að Jesús er Guð, játar með munninum, hann mun hólpinn verða. Og þegar við stígum þetta skref sem við ætlum að gera í bæninu á eftir, en að það er einhver hérna inni sem er að horfa að hlusta sem hefur ekki stígið það skref að frelsast og endurfæðast, þá muntu fá tækifæri til þess í hugleiðslu bæninu á eftir, við gerum það saman. Og þá kemur, og þegar við gerum þetta er stórkostlegasta kraftaverk sem til er, það kemur andi Guðs inn í andaðin, endurfæðir hann og þú fær nýjan anda fæddan af Guði. Við erum sál og andi, það er það sem við erum ekki líkami.
og þannig byrjar Guð að lifa innan með þér og þannig verðum við synir og dætur Guðs. Þannig fáum við inngöngu inn í himnaríki Guðs. Þegar við erum búin að stíga þetta skref, þá er næsta skref, og þetta er eitthvað sem enginn getur tekið frá þér, það er ekki hægt að affæðast. Það er ekki hægt. Jafnvel þótt þú myndir stíga þetta skref, fara síðan frá Guði og vera bara í þvílíku rugli, þú myndir samt fara inn í himnaríki Guðs af því að þú ert fæddur eða fædd af Guði. Næsta skref eftir þetta er að vinna með Guði í að hreinsa út úr hjartanu. Allt sem er ekki frá Guði, skurðgoð, hjákvuði, vantrú, rangatrú, og það er að nóg að taka. Og ég er búin að vera í þessari vinnu með Guði undanfarin ár og bara þvílíka rugli sem að ég hafði ekki hugmynd sem að Guð hefur opinberað fyrir mér, sem var í hjartanu mínu. Meðal annars vantrú hann, mig og svo framvegis. Þannig að við vinnum með Guði og það er það sem við erum að fara að gera í huglýslubænina eftir. Ef við vorum að skrifa niður þessi atriði sem ég var að lesa upp fyrir ykkur, við ætlum í trú að setja þetta inn í hjarta okkar og velja því að trú þessu. Og þá erum við að fá nýja trú frá Guði inn í hjarta okkar. Og þá erum við að trú þessu, þá erum við að hugsa þetta, þá erum við að segja þetta og við erum að lifa þetta. Amen. Og og þetta í rauninni gerist þegar við fyrir að lesa í orðinu og vinna þessa vinnu með Guði. Trúa því sem að Guð segir okkur, en ekki trúa því sem að djöfullinn er að segja okkur, eða myrkrið. Af því að djöfullinn vill segja okkur að við séum ekki nóg, að við séum skítug, að við séum göll, að segja eitthvað að við séum veik, við séum ómögulega, við séum ógeðslega. Það er ekki frá Guði. Og ef það koma svona hugsanir, þá er svo mikilvægt að ekki fóðra þær og við ætlum að fara í það hérna rétt og eftir. Amen. Og við lifum í heimi þar sem er mikið myrkur og heimurinn hann elskar ekki skilyrðislaust. Og heimurinn segir þú þarft að vera svona, svona, líta svona út, afreka þetta, gera þetta, eiga svona mikið til þess að vera elskuð eða til þess að vera elskaður. Og Guð er ekki þannig. Hann elskar þig eins og ert hér og nú, algjörlega fullkomlega skilyrðislaust. Og þú getur komið til hans nákvæmlega eins og ert. Þú þarft ekki að fara fyrst og lækna þetta og redda þessu og koma þessum hlutum á hreint. Þú getur komið til hans núna, nákvæmlega eins og ert, með sársaukann, með allt það sem er brotið, með allt myrkrið og afhent þetta til hans. Og það er svo mikilvægt að við leyfum ekki tungun okkar, munninum okkar að segja hluti eins og ég geti þetta ekki, þetta er of erfitt, þetta er ekki hægt, ég er ekki nóg, ég er ómöguleg, ég er léleg, ég er ónýtt og svo framvegis og segjum frekar hátt og snjallt, ég er dýrmæt og ég er elskuð. Ég er útvalin dóttir eða sonur Guðs. Guð sér mig, hann gleymir mér aldrei og hann er alltaf hjá mér. Ég er mikils virði, ég er sköpun Guðs, sköpuð af Guði sjálfum í hans mynd. Ég er velkomin. Ég er musteri Guðs, sjálfur Guð býr í mér. Ég er undursamleg smíð Guðs og Guð elskar mig skilyrðislaust og þess vegna elska ég sjálfa mig skilyrðislaust. Með Guði get ég allt og allt er hægt. Halleluja. Og þegar við tölum þetta út, þá umbreytist orkan og krafturinn innan með okkur og það kemur öryggi og friður og hugrekki og diska og kjarkur og virði og gleði og við getum farið út og sigrað. Amen. Og þetta þýðir það sem segir í Filippí bréfinu að vera með sama hugafari og Kristur. Það segir líf og dauðar og tunguna valdi sá sem henni beitir mun þiggja ávöxtunar. Og Jesús sem er Guð, hann sjálfur Guð almáttur dó á krossi fyrir þína sál. Af því að sálin þín er svo dýrmæt og mikilvæg og Jesús sagði að þín eina sál er dýrmætari og mikilvægari heldur en allt heimsins gull og gersemar og demantar til samans. Spáið í þessu. Þetta dýrmæti er bara, ég held að minn mannlegi hugur, hann er ekki eins og utan þetta. Hversu dýrmætt þú ert og ég er í augum Guðs.
hversu dýrmæt við öll erum. Og við verðum að hlusta á Guð og heyra þetta og meðtaka þetta. Meðtaka þetta inn í hjart okkar. Af því að hvaða er sem Guð sjálfur gaf til að bjarga sál okkar, því að svo elskaði Guð heiminn að hann gaf enga son sinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Og hann sendi Jesús í heiminn til að frelsa okkur. Og þegar við erum að vanvirða okkur sjálf, þá erum við í rauninni að vanvirða Guð. Það er þannig. Og ekki að því að við erum Guð, heldur að því að við erum synir og dætur Guðs og við erum sköpun Guðs. Þegar við heiðrum okkur sjálf og byrjum virðingu fyrir sjálfum okkur, komum vel fram með okkur sjálf og við aðra, þá erum við að heiðra Guð og virða hann. Er að fylgja mér? Virða hans sköpun. Og eins og Jesús sagði að við sem erum lærisveinar hans þekkjumst af þeim kærleika sem við berum til hvors annars. Þannig að við tökum ákvörðun frá hjartanum að leggja til hliðar allar gagnrýnisraddir, fordæmingu og niðurrif og við látum ekkert fúkyrði líða út munn okkar. Heldur það eitt sem er gott til uppbyggingar, til þess að verði til góðs sem það heyra. Og svo segir, við erum fús til að fyrirgefa hvert öðru eins og Guð í Kristi hefur fyrirgefið okkur, og í þessu felst líka að við fyrirgefum sjálfum okkur. Við fyrirgefum sjálfum okkur allt frá upphafi, alveg eins og Guð hefur fyrirgefið okkur. Af því ef við erum í ófyrirgefningu, hvort sem það gagnvart okkur sjálfum með öðrum, þá erum við líka að loka fyrir fyrirgefningu Guðs. Þá erum við ekki að taka við fyrirgefningu Guðs í trú. Amen. Og þetta er það sem það þýðir að herrtaka hverja hugsun til hlýðni við Krist. Þannig að við fyllum hugana Jesú Kristi og því sem hann er. Og Jesús er kærleikur, Jesús er friður, Jesús er fyrirgefning. Og ef Jesús er friður, en ég er að hugsa rifrildi eða gamla deilur eða gömul leiðindi, þá er ég ekki að herrtaka hverja hugsun til hlýðni við Krist. Eða fylgja mér. Þá er ég að detta í gildru sem að myrkri hefur lagt fyrir mig og þar viljum við ekki vera. Ég kalli þetta stundum gildru hugafar. Og ef Jesús er fyrirgefning og lækning, en ég er að hugsa eldgömul áföll, hversu illa mér líður, hversu veik, þreytt eða buguð ég eða er í heilsukvíða, þá er ég ekki að herrtaka hverja hugsun til hlýðni við Krist. Og stundum poppa þessar hugsanir upp, þessar neikvæðu hugsanir, og það er allt í lagi. Og það er eðlilegt. Guð er ekki að segja að við eigum aldrei að fá neikvæðar hugsanir. Það kemur fyrir alla. Heldur er Guð að kenna okkur hvernig við eigum að bregðast við. Ekki fóðra þessar hugsanir, ekki marinera hjarta þitt í þessum neikvæðu hugsunum. Fyrirgefðu þessu og afhendi þetta inn í ljósið til Guðs. Mundu bara að þegar þú ert búin að vera að hugsa í heilan klukkutíma gamalt áfall eða leiðindi eða rifrildi, þá ert þú búin að skapa kannski svona mikið af neikvæðri orku sem að þessar hugsanir. En þegar þú velur að fyrirgefa þessu og afhendi inn í ljósið til Guðs, þá eyðist þetta út. Þetta eyðist. Þetta hverfur. Og Guð tekur þetta. Og síðan er lykilatriði eftir það að velja nýja hugsun. Taktu stjórn á þínum eigin hugsunum og fylltu þær af ljósi Guðs. Fylltu hugan þinn af því sem er fallegt, gott og elskuvert. Og þegar það gerist, allt í einu bara byrjar hausinn að bölva einhverjum, fyrirgefðu því, afhendu það til Guðs og farðu í staðinn að blessa viðkomandi. Segðu bara í Jesú nafni, þá blessa ég þessa mannesku. Í Jesú nafni bið ég þig Guð að gera eitthvað stórkostlegt í lífinu, að lækna hana. Er að fylgja mér? Amen. Það er rosalegu sigur þegar við brjótumst út úr gömlu neikvæðu hugsunarmynstur og við veljum þetta nýja, því að ljósið er alltaf sterkara en myrkrið. Er að fylgja mér? Amen. Og allt sem við sendum frá okkur, það fáum við tilbaka, og þá líka við orkun okkar og hugsanir okkar. Endurnýjaðu hugarfarið og þjálfa það. Ekki leyfa myrkrinu
að taka yfir hugaðinn. Ekki gera það, af því að myrkrið reynir. Og ástæðan fyrir því að myrkrið ræðst svona mikið á hugsanir þínar er að því að djöfullinn veit alveg hvað felst, hvert valdið og styrkurinn og krafturinn og mátturinn sem Guð hefur gefið okkur felst í hugarfarinu okkar, eða fylgja mér. Og þess vegna er oft vígvöllurinn hérna inn í hugarfarinu okkar. Og þess vegna er svo mikilvægt að varðveita hugsanir okkar og hertaka þær til hlýðni við Krist. Og ef það koma neikvæðar hugsanir og neikvæð sjálfsniðrið, ekki trúa þér. Fyrirgeðu þessu, afhenda þetta til Guðs, talaðu út og hugsaðu af ásetningi vísvitandi. Þessar heilbrigðu jákvæðu, það sem að Guð segir þig. Og það er gott líka að gefa sér tíma til að stúdera þetta. Það er hægt að nota gervigreindina, ChatGPT, biðja hann að finna öll vers það hvað Guð segir okkur. Það er hægt að nota Google, það er hægt að finna lestra á netinu, hlusta á vefþætti Frelseskirkjunnar á Spotify og YouTube. Fylltu huga þinn af ljósi Guðs. Og ein besta leiðin til þess er hugleiðsla og bæn. Og það er líka mjög gott að hlusta á hugleiðslubæni Frelseskirkjunnar. Hlusta á þær daglega, því að það sem að þær gera er að bæði opna fyrir kraft og lækningu Guðs. En það eru líka hjálpaðar að þjálfa þig í að hugleiða og biðja, og það hægir á hugsuninum. Þú byrjar að taka betur eftir þeim og þá er auðveldara að vinna með þær. Og þannig að við segjum í Jesú nafni þá fyrirgefi þessum hugsunum og ég afhenda þetta til þín Guð. Þetta er rosalega góð aðferð til að eyða út þessum neikvæða hugsunum. Fyrirgefa, afhenda til Guðs. Þriðja skrefið, velja nýja hugsun. Við erum að sigra illt með góðu, segir í Biblíunni. Þannig að þú veist, og þegar Jesús sagði þegar þú ert búin að reka út illan anda, þá mátti ekki bara skilja eftir tómarúm. Þá kemur hann bara tilbaka og tekur 7 vini sína með sér og þú ert verr staddur en áður. Þannig að við fyllum hjart okkar og huga okkar af ljósi Guðs. Það er orðið, lesum í orðinu, hlustu á hugleiðslubænirnar, taliði út ljósið og lífið. Ok, amen. Og það er svo mikilvægt að átta sig á að kvíði og ótti og óöryggi og veikindi og hatur og höfnun og útilokun og allt þetta, blekking og lygar, þetta er myrkur sem að Jesús Kristur er löngu búinn að sigra fyrir okkar hönd. Og hann hefur gefið okkur hennar sigur sem þýðir að við sem höfum tekið á móti Jesú Kristi, við höfum vald yfir þessu myrkri. Amen. Og ég get fundið fyrir ótta og ég get fundið fyrir kvíða og ég get fundið fyrir verkjum, en það þýðir ekki að ég sé óttaslegin, kvíðin og verkuð. Það þýðir að ég þarf að fara í hugleiðslu og bæn með Guði og skoða hvað er í hjartanu mínu sem er að skapa þessa líðan og þessi einkenni, og Guð mun tala til þín og hann mun opinbera fyrir þér ef þú leita til hans fyrst. Amen. Þannig að skrifaðu niður þessar nýju hugsanir, og það er það sem við vorum að gera hérna áðan. Æfðu þig, talaðu þetta út, lestu þetta á kvöldin áður en að fara að sofa, lestu þetta á morgnana þegar þú vaknar, hafðu þetta í veskinu þínu, vertu tilbúin að grípa í þetta þegar þú heyrir að orra hríðin af myrkri kemur inn í hugan þig, bara og maður bara þá bara fyrirgefa, afhendinni ljósið, velja nýja hugsun. Amen. Þetta er svo einfalt en svo ofboðslega áhrifaríkt, og þið eftir að finna að þegar þið byrjað að umbreyta hugarfarin ykkar gagnvart ykkur sjálfum, að ykkur fyrir að líða betur í einn skinni, þið verið heilbrigðari, orkumeiri, glaðari, jákvæðari gagnvart ykkur sjálfum, að því að þegar öll er á botninn hvort, þá líður okkur illa í einn skinni en við erum vond við okkur sjálf. Og við þurfum að læra að líka vera okkar eigin besti vinur, alveg svo Jesús er okkar besti vinur. Amen. Þá ætlum við að fara í smá hugleiðslubæn og ég ætla að setja inn þessar hugsanir, þessi vers sem að Guð, það sem Guð segir okkur, og þessar krafthugsanir
eða þessa jákvæðu sjálfsuppbyggingu sem kalla. Ég ætla að setja þetta inn í grúppuna bara á eftir, þannig að þá getið þið líka kópirað þetta þar. Ef þið eru ekki í bænahópnum okkar á Facebook og megið senda mér skilaboð og ég get hjálpað ykkur að komast inn í bænagrúppuna. Í þessari hugleiðslubæn þá munum við fara með bæn sem heitir frelsisbænin. Og þessi frelsisbæn er þannig að við veljum að trúa því í hjartanu að Jesús er Guð, við játum það með munninum og við veljum að fylgja Jesú og gefa honum líf okkar. Og það sem að gerist þá er þetta stórkostlega kraftaverk er að við endurfæðumst. Og þegar við erum komið með endurfæddan anda frá Guði þá er svona 300.000 sinnum auðveldara að eiga við þennan haus heldur en þegar við erum óendurfædd. Þá er það bara nánast ekki hægt. Af því að þegar við erum búin að endurfæðast þá höfum við svo óbúslega ríkan aðgang að Guði og hans krafti og hans lækningun í líf okkar. Amen. Amen, þá skulum við bara koma okkur fyrir í svona jákvæðri, svona afslappandi stellingu, hvort sem við sitjum með liggjum. Og ég sé að það eru komin hérna mörg komment og alls konar spurningar. Ég ætla að reyna að kíkja á þetta eftir hugleiðslubænina og þá erum við líka með fyrirbænir. Það er mörg fyrirbænar efni og ég ætla að biðja fyrir öllum þeim sem að komið inn með fyrirbæn. En nú ætlum við að taka svona 10-15 mínútna hugleiðslu og bæn. Amen. Já, Drottinn, ég bara legg þessa hugleiðslubæn í þínar hendur. Í Jesú nafni þá bara afhendi ég þér þetta. Og ég þakka þér fyrir að þinn vilji verði. Og ég þakka þér fyrir heilaga andi að þú ert hér og þú ætlar að starfa í kvöld á stórkostlegan, guðlegan og yfirnáttúrulegan máta. Ég þakka þér fyrir heilaga andi að þú ætlar að lækna, þú ætlar að leysa, þú ætlar að gera kraftaverk hér í þessum hópi, í Jesú nafni. Og þegar þú ert tilbúin, þá máttu bara leyfa þér að draga djúpt inn andan og bara loka augunum þegar þú blæst frá. Og þú finnur að friður Guðs kemur yfir þig og þú tekur ákvörðun frá hjartanu að sleppa tökunum og treysta. Og nú ætlum við að fara með þessa frelsisbæn. Þú mátt endurtaka eftir mér, annarkvort upphátt eða í hljóði í hjartanu. Það eina sem þarf er einlægt hjarta. Góði Guð, kæri Jesús, ég trúi því að þú sért Guð. Ég trúi því að þú lifir í dag. Ég þakka þér fyrir að þú gafst líf þitt á krossi fyrir mig. Ég vil að fylgja þér, Jesús, trú á þig og elska þig. Ég vil að stíga inn í þitt ljós og lifa í þínum kærleika, þínum friði og þinni lækningu alla eilífð. Í Jesú nafni. Amen. Og þá ætlum við að fara bara í bæn og það er alveg nóg ef þú vilt bara að endurtaka þessa bæn í hjartanu. Það er líka allt í lagi að bara hlusta og slaka á. Góði Guð, ég þakka þér fyrir að þú hefur fyrirgefið mér og fyrirgefið alla mínar syndir. Og ég tek við fyrirgefningu þinni inn í hjarta mitt núna. Og ég vil að fyrirgefa sjálfur mér. Og ég fyrirgef öllum öðrum frá upphafi. Og ég tek ákvörðun frá hjartanu að fyrirgefa sjálfur mér
allt neikvætt sjálfsniðrif, sjálfsásökun eða sjálfsfordæmingu eða vonda framkomu við sjálfa mig eða aðra. Í Jesú nafni, ég fyrirgef. Og ég kem fram fyrir þig, Jesús, og ég fer á hnén og ég gef mig algjörlega þér á vald. Ég beygi mig undir þína styrku hönd og ég segi, verði þinn vilji Guð, verði þinn vilji en ekki minn. Og ég biðji Drottinn að senda orð þitt inn í hjarta mitt núna. Og ég hleypi orði þínu inn í hjarta mitt og ég tek við því. Og ég hleypi þér, Jesús, inn í hvert einasta hólf í hjartanu mínu. Og ég þakka þér fyrir að þú ert að lækna mig. Og ég þakka þér fyrir, heilagur andi, að þú flæðir inn í hjarta mitt eins og lifandi vatn og skolar burt og hreinsar burt allt það sem er ekki frá þér, Jesús. Og ég tek ákvörðun frá hjartanu að hætta að vera hrædd eða hræddur. Í Jesú nafni er ég hætt eða hættur að vera kvíðinn eða óttaslegin. Í Jesú nafni lýsi ég því yfir með því valdi, með þeim mætti sem Guð hefur veitt mér, að myrkrið og illskan hefur ekkert vald yfir mér eða mínu hjarta. Amen. Og ég lýsi því yfir í Jesú nafni að þú, Jesús, ert minn konungur, að þú ert konungur yfir hjartanu mínu. Að þú ert konungur yfir sálinni minni. Að þú ríkir yfir mínum huga algjörlega. Og ég vel að trúa orðinu þínu, Guð, að því ég trúi þér.
Nú ætlum ég að biðja að ímynda þér að allt svo skrifaði niður sé jákvæða sjálfsuppbygging að þú takir þetta. Ég er elskuð, ég er elskaður. Ég er dýrmæt, ég er dýrmætur. Setur þetta inn í hjartað núna. Setur þetta inn í hjartað. Ég er mikils virði. Ég er sköpun Guðs. Sköpuð eða skapaður í Guðs mynd. Ég er musteri Guðs. Ég get allt því að Guð er með mér. Ég er heilbrigð, ég er heilbrigður af því að Jesús Kristur er mitt heilbrigði. Og ég vel að elska sjálfa mig skilyrðislaust og eins og ég er. Og ég vel það í dag að koma fram við sjálfa mig af virðingu, af kærleika, af umburðarlyndi, skilningi, hlýju og gæsku. Af því ég veit að þannig heiðra ég föður minn á himnum. Og ég lyfti þér upp, Jesús, í hjartanu mínu. Og ég set þig efst í hjarta mitt, ofar öllu öðru, ofar sjálfur mér. Og þú, Jesús, ert sá konungur sem ríkir í mínu hjarta. Og ég afhendi þér núna hverja einustu hugsun. Allt mitt hugarfar. Og í Jesú nafni þá skipa ég hugarfarinu mínu og hjartanu mínu að hlýða þér, Kristur, í einu og öllu. Og mér langar núna til að biðja fyrir öllum sem er að hlusta. Á meðan við erum í þessari hugleiðslubæn og sérstaklega fyrir hugarfarinu. Ég bið heilagur andi að flæða hérna um. Í Jesú nafni leggja hendi yfir hvern einasta huga sem er hérna og ég segi í Jesú nafni læknastu. Í Jesú nafni vertu
fylltur af Jesú Kristi, fylltur af ljósi Kristi, fylltur af kærleika, friði, lækningu, heilbrigði, krafti, gleði, ánægju, sátt og fyrirgefningu. Í Jesú nafni skipa ég hverri hugsun að hlýða Kristi og orði Guðs. Og ég þakka þér fyrir, heilagur andi, að þú snertir hjörtun núna. Því að bara ein lítil snerting frá þér læknar. Og ég þakka þér fyrir að þú fyllir hug okkar af þinni mynd. Að þú gefur okkur sýn. Þú gefur okkur vitrun. Þú gefur okkur drauma. Og hver einasti hugur hér er heilbrigður, læknaður og bjartur. Í Jesú nafni. Ég þakka þér fyrir að þú ert að blessa núna hvern og einn sem er að hlusta. Í Jesú nafni að þú fyllir bikar okkar og það er yfirflæði, miklu meiri en nóg af öllu sem við þörfnumst, sem að kemur núna inn í hjarta okkar frá þér, Drottinn. Og við segjum bara takk. Takk, Jesús, fyrir verkið sem þú vannst þegar þú gafst lífið þitt á krossinum. Takk, Jesús, fyrir að bjarga okkur. Takk fyrir lækninguna. Takk fyrir allsnættirnar. Takk fyrir kraftin og sigurinn og gleðina. Takk fyrir ástina og kærleikann. Takk fyrir orðið þitt